Ayo hai kokti sal ajogo ambasa hatio kriman sisa kaisa lahar pati mu umani koktoma. Kokti sal ajogo agot labu kak paine TR01 T1549 mari khungsa baro chaka truck malkhong. Ambasa hati ni lama kinani relingo to tai mani bai phil jagai tangka o truck malkhong. Truck malkhong ni to tai mawa lama kinani reling bai klai mani loge bai klai khalama kinani kisajok pherangni pillar te phongwa phangrok. Pati mungo kebo thimani kokti makari phano truck malkhungni to tai mawa thika bophango thujak maksi dok tokti rok Bangla kotor phaima teke kokti salfunga agotala bokak phaine TR01 T1549 marine khungsa baro chaka truck malkhung ambasa hatini lama kinani relingo to tai phaimani bai pati khakrima singsa kaisa lahar pati mo abuni yagola hanoka kului saroi philjagai thangka paithago o truck malkhung Abu bai lama kinani reling bai klai mani loge bai klai khalama kinani kisajak pherangni pillar te bufangwa phangrok malkhung chalok tutui driver muktrai thangmani bagaino o lahar pati mu pati khana hanai amchani lukurokni khakamo pati mungo kisamisa sago dukumaka truck malkhungni malkhung sonai pati mungni yagulo rohor jaka bono dolai hangkor sakam dogo Pati mungo kebo thimani kokti makari phano truck malkhungni tutai mao thinani nangka bufanggo thujak majra krai maksi dok toksa tokti rok একটা গাড়ি বড় গাড়ি আমবাসা বাজারের উপর দিয়ে খুব দ্রুত গতিতে এসে আমাদের আমবাসার ঐতিহ্য একটা খুব বড় তাল গাছ সহ রেলিং টেলিং ভেঙে একদম অনেক কিছু ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে অনেক পাখি মারা গেছে হয়তো মানুষটা যদি সামনে থাকতো মারা যেত তো এটা খুব দ্রুত গতিতে আসার ফলেই এরকম ধরনের অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে হয়তো গাড়ির ড্রাইভার ঘুরেই ছিল এত সকালবেলা এইভাবে গাড়ি চালানো ঠিক হয়েছে আজ কটার হয়েছে 5টার আগে সকাল 5টার আগে Pati muni jorawo afro lamawo himjak borok tongkha hangke bomo hakrima singsa kotor pati muni mangfilio nukhamo ambasa amchani lukurok abo te sanani se kokkori kha pati muni yagulo truck malkhungno kasoka ambasa thanani police Bureau report Chinkhora